Moi drodzy, dzisiaj na starcie dwie informacje. Pierwsza, być może trochę mniej znacząca, nienawidzę lata. Szczerze, z całego serca. A druga, składamy klawiaturę 60%, więc zapraszam do oglądania i przy okazji również do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie być na bieżąco z każdym kolejnym filmem i jeszcze nie subskrybujecie. No a przy okazji zachęcam również do zostawienia łapki w górę, bo dzięki temu będę wiedział, że taki content Wam się podoba i chcecie w przyszłości podobnych filmów trochę więcej. No i jeszcze wpadajcie na Instagrama, na TikToka, przede wszystkim na Discorda, bo być może będziecie zainteresowani również złożeniem własnej klawiatury, a tam jest mnóstwo osób, które Wam pomogą, doradzą, więc fajnie jest być w tej społeczności. A teraz przejdźmy do odcinka. Zacznijmy sobie od przedstawienia elementów i u mnie duża część z nich pojawiła się dzięki IPOmaker. Za podstawę posłuży mi budżetowy kit w postaci GK61X. Mamy tutaj plastikowy case z 60% layoutem. Korpus nie oferuje designu floatki, całe szczęście. Obudowa czarna, plate metalowy, biały, no i PCB czarne wyposażone w hot swapa. Dodatkowo w zestawie znajdziecie czarny kabel USB typu C w oplocie, wymienialny segment pod spację z wbudowanymi stabilizatorami, no i kick-up puller oraz switch puller. Jest to zatem zestaw podstawowy, który też designem nie wyróżnia się w jakiś przesadny sposób. Przy okazji do niego możecie dorzucić we własnym zakresie baterię, bowiem klawiatura wspiera Bluetooth 5.1, aczkolwiek u mnie nie jest to domyślne połączenie, więc z Bluetootha zrezygnowałem. RGB jest obecne wsparcie dla switchem 3 i 5-pinowych, także staby wstępnie przesmarowane, ale je będziemy zmieniać. Cena na IPOmaker $70. No a skoro mówimy o wymienianiu stabilizatorów, zamiast tych stokowych wrzucę tutaj stabilizatory z Banggood i są to fakery. Plate mount, z tego co sprawdziłem, każdy wire jest prosty, przesmarujemy je, no i założymy na klawiaturę. Fajna sprawa, że od nowości mają płaski spód, więc nic nie trzeba będzie klipować. Switche, jakie wybrałem do obudowy, to gaterony mechaniczne. Nic szczególnie wyszukanego, ale czarne liniowe kliki to jest coś, co poniekąd lubię. Tutaj każdy z nich został już wstępnie przesmarowany podczas streama, dzisiaj więc wyłącznie na przykładzie jednego pokażę Wam co i jak oraz gdzie. Przy okazji, jeżeli chcecie kupić smarowidło, zapraszam na naszego Discorda, tam jest odpowiednia osoba, która sprzedaje wszelakie smary do klawiatur. No i jeszcze jedna rzecz, mianowicie nakładki. Piękny zestaw od Akko w kolorystyce neon, który przychodzi w plastikowym, bardzo fajnym case'ie. Znajdziecie tutaj zestaw zgodny z klawiaturami w rozmiarze 980, 61, 68, 84, 87, 94, 104 i 108, więc naprawdę gama, jaką obsłuży ten zestaw jest szeroka. Poza główną kolorystyką w pięknych odcieniach fioletu pojawia się trochę klawiszy dodatkowych jako alternatywa o jaskrawym kolorze wchodzącym w róż. Są to kick-upy PBT, double shoty o grubości 1,5 mm. Profil czerem i szczerze są one wybitnie ładne, przynajmniej moim zdaniem. Cena $60 za set. Wiem, nie jest tanio, ale spokojnie zawsze można coś takiego zastąpić daysobami z AliExpress, które będą znacznie tańsze i mogą posłużyć za takie budżetowe rozwiązanie. Znacie już wszystkie elementy składowe, które będą stanowiły dzisiejszy zestaw, więc za chwilkę przejdziemy do budowania, ale najpierw jeszcze kilka takich, powiedzmy, informacji technicznych. Zanim zabiorę się za składanie klawiatury, przede wszystkim smarowanie switchem. Gaterony, oczywiście otwieramy je, sprężynki można baglubować, jeżeli chcecie zrobić wszystko naraz. Ja natomiast na streamie miałem na tyle dużo czasu, że każdy switch dostał ode mnie oddzielne smarowanie. Poza tym spód switcha przesmarujemy pędzelkiem, trzpień, prowadnicę również. No i tak przesmarowany przełącznik składacie w całość. Pamiętajcie, żeby nie przesadzić i to tyle, jeżeli chodzi o smarowanie oraz taką bardzo szybką instrukcję, trochę dokładniejsza pojawi się w materiale na kanale XCOM. Stabilizatory. Kolejna sprawa. Po usunięciu tych w klawiaturze biorę fakery, rozbieram je na części pierwsze poprzez przekręcenie mocowania względem drucika z odpowiednią siłą. Stabilizator wówczas w bardzo prosty sposób rozpada się na poszczególne elementy. Do wnętrza nakładacie przykładowo smar od naszego Discordowego dostawcy, aby wyeliminować drżenie. Następnie smarujecie drut, nawet trochę powyżej zgięcia i zakładacie stabilizator. Gdybyście z kolei potrzebowali wyprostować drut, no to wtedy warto przykładowo skorzystać z idealnie płaskiego ekranu telefonu, zobaczyć, czy drut ma jakieś wygięcia, no i później doginacie go w rękach z odpowiednią siłą, sprawdzacie, czy jest już płaski, no i wtedy możecie znowu nasmarować, złożyć całość, no i wrzucić do wnętrza klawiatury. I to tyle tytułem wstępu, zapraszam Was na montaż w akompaniamencie naszego ulubionego lo-fi.
No i mamy to. Tak właśnie prezentuje się dzisiaj złożona klawiatura 60%. Moim zdaniem wygląda świetnie, natomiast czekam również na Wasze opinie w komentarzach. Aczkolwiek nie tylko wygląd się liczy, trafia do mnie również kultura pracy. Rzeczywiście klawiatura pracuje cicho, ale są ku temu także konkretne powody. Przesmarowane gaterony Blacki, do tego przesmarowane stabilizatory, które w ogóle pozytywnie mnie zaskoczyły, mówiąc o fakerach. No i jeszcze pianka akustyczna wewnątrz. To wszystko złożyło się na taki, a nie inny efekt, mówiąc o akustyce, mówiąc o samej głośności pracy. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Kończymy dzisiejszy film i tak wleci na kanał trochę później niż zakładałem. W każdym razie bawiłem się przy tym świetnie. Mam nadzieję, że materiał również Wam się spodoba. Napiszcie koniecznie w komentarzach, jak podoba Wam się ta klawiatura, co o niej sądzicie i czy chcielibyście podobny content w przyszłości zobaczyć. Zresztą zostawcie łapeczkę w górę. Dzięki temu będę wiedział, że faktycznie można gdzieś tam w tym kierunku raz na jakiś czas jeszcze uderzyć. Zresztą już mam kontakt z jedną marką, która podobno miała mi wysłać pełnowymiarową klawiaturę. Nie wiem, co tam się dzieje. W każdym razie zobaczę i to by było na bodajże gateronach Yellow, czy też Yellow Cup. Chyba Yellow Cup. No, ale to za jakiś czas zobaczymy. W każdym razie dzisiaj koniec. Zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania, do wpadania na Instagrama, TikToka, a przede wszystkim na Discorda, gdzie macie całą społeczność gotową do pomocy. Po prostu wystarczy tam wejść, zapytać się, jaka klawiatura, jak złożyć i na pewno ktoś udzieli Wam odpowiednich rad, bo sam nie jestem alfą i omegą. Tam jest mnóstwo osób znacznie, ale to znacznie mocniej ogarniających ten temat, które doradzą Wam dokładnie od A do Z. Także to tyle, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Cześć!